morning, everyone. Atamaria koutou. Why don't you say Atamaria to someone next to you? Atamaria. Atamaria means the same as Morena. Morena means good morning. This week is the end. Today is the end of Te Wiki o Te Reo Māori. Hallelujah. You can sing a Māori song after this. Bishop team nei tai au. Tato bisi fatasi ai. Sauri watulo ngai le tua. Mai al tato sauri nga fa palangi. Ya tato sauri nga fa Samoa. Ora o tui sa pati manuia. Hallelujah. Fa anau nau.
manatua, manatua. Hallelujah. Apa yang saya tula ai mai nei taiao. Amen. Fa sangalane tangata nei o tafa. Turn to the person next to you and say kia ora, morena, and then lulua le ao tangatana. And then you can hongi them nose to nose. For te wiki o te reo Māori. Say away te maa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Mōrena atamari e koutou. Nō reira, nā mihinu kia koutou katoa. Hallelujah. We need to respect the people of the land. Ele o se land a tātou, o le land a le au tangata whenua. Ele o se tātou nu umoni fo ine nei. O le tātou nu umoni o le langilunga. Say hallelujah. Okay, let's sing this quick Māori hymn. E toru nā mea nunui, e ki ana, te pai pera, whakapono, tumana ko te mea nui, ko te aloha, e tonu nā mea taua, olo o tusia, i re tusi paia, o le wha atua, ma le wha moe, a o le sili o nā mea, o le aletani, o le alofa. Pati, o mai te pati, o mai te pati. Hallelujah. O suina pese pou le alatim, o Yesu o le mohoni. Ai pe alu fata alofa ni lima se tahiru o tori whārima. Ono fiti waru iwa tiko. Take, shake, tiko hands this morning. Hallelujah. Alu fata alofa ni lima se tiko le nei taya. Hallelujah. Ona ono na finangalo na yama yaila na pele fa amanulo unelocho ole atulo yale ni gocho na te amailo na mana ina yesa sarocho alalanga tangata uma. Oh
pone sili sili ese ona ono na fina malo na ia mai la na pele pele fa amanulo unelocho oye tuo io le li pocho na te amai no na mana ina ia ta sarocho hey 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 alla la la tanga ta owa Sana Maria Ia Ia Pachu Mawina Ono Malasi No Anana Maleka Maoni Tautino Atsu Male Oli Oli O Yesu Ole Momoni Pisi Ai Ia Pachu Mawina Ono Malasi No Anana Maleka Maoni Tautino Atsu Male Oli Jehovah oi, o sapa ota le tupu oi, le lio le ola, le aise me na te le mafaya, panene ya te. Lawa mi utonu, e kule oi, e pawa oi, laula fumamoi, e pasino ala taibuana, o Yesu ola na suapa. Tamata uma Osana Maria Ia Patu Mawina Oloma Rosi Roana Maleka Maoni Tautino Atsu Maleoli Oli Oye Sei busy ai Ia Patu Mawina Oloma Rosi Roana Maleka Maoni Tautino Atsu Maleoli Oli Oye Busy ai church Ia Patu Mawina Sanang pati le tua, mi ia le tua le nei tai au. Te lolo wai sau ni nei tai au te tapuai, a whaafoi le vi inga ma le whaafitai le tua. A wa ale sei noia, tātou te le au lia le nei tai au. Ia sauni la tātou loto tātou te tapuai le tua. Le tua wha mai tāwita, ua o fia ina ua la tau whai mai, tātou te ole whala iowa. There's a reason why David say that. He's been there. O le mafuanga le ngawhai e tāwita tala lea. A wā nei iai tāwita i le mele tupu. La ngonga e tāwita. Le pa ia ma le mamalu o le tua. Mela le nei tai au.
Wa Yesusu mai te tapua I le tua le nei tai. Mo ingi mai o fona o le a utek te ingai tātou se talo. Ia wale tua la mātou ta mai. E awana mātou whāfoi le vi inga ma le whāwhitai a te oe. Na e pui pui le pō ana pō, na e le leo ma e pui pui lau whanau. Leo o mātou whiala whai ma le nei tai au, whangunga mātango fia mai lau fio. O I mātou te loi ta mai, o wāwenga, o wai pa ia lava oe. Sa uni o mātou loto le atua, mātou te whaafoi le vi inga ma le whawhitai. E nei tai au i o mātou whaatua, mātou tatunu, o lo soifua oe, o lo soifua pea. And everybody say, whamanuia le atua lau tāpua inga. Team.
Hallelujah. We praise you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We give you the glory, Lord God. We give you the glory. Yes. Come on, church, worship him this morning. He is worthy to be praised. It's a toya to you, oh, what if you go fear to Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. My soul to be Hosanna, Hosanna, for victorious one. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mato temi io, si io limaya te oe. Loa tu ai
Hallelujah, vi er til mig. Ma futsa pele tua. Awane mo tiala ma ftanga malanga pa iole tua ni taya. Please, team, can you sing that one more time, please? On that day. Please, on that day. We will sing, holy, holy. Ma fau ia I tatua inga ni taya. Usu mali. Mai ma fau upole pesi. When that day comes, you prepare for it. Hallelujah. Vi er til mig. And then we'll rise and turn our eyes to the Lord Jesus Christ, the light of that city. Hallelujah. Vi er til mig le netula. Et tau ia te ole vi inga lo mātou tu. E lea so mātou te tu lai ei. A mātou wifo I le pa ia ma le mamalo la o fiu. Toa tuli vai uma. Tau tau la lo faiva uma. Le pa ia ma le mamalo la o fiu. Nei tularo mātou te mai. Pauleo se vi inga mai le ta ele o loto o lau whana. Au anu wha mo walunga mwhane ne e I pēr lau o fiu. E tualo mātou te mai. E se upo le ta ua I mātou lau ngutu. Wha maulunga pēr I so vi inga. E lofa mai wha mangale ati mātou. O mātou te talo lea lātu suafa o Yesu. A langa whanau le tua. E tu whata seo au wha maulunga vi inga le tua le ni tai au. Ia, te le inofo I lalo. Ia, tā le pese. Intu tu saika ko whailaunga le ni tai au. Te lofa manu ina lau. Lo roto ni tai au tapo inga le tua. Sorry, team. Elele yale. E singa mele te fie share. Lesson of 4. Na avela wa granddaughter van ma. Fayanga kui kolo. Samafua, solua, a solulu. Ke mangava mai. She's lying right there where my daughter was lying on that day. Ofake America. Babies not look well. Ele o vai kulo finge. It's like the whole body is numb. Only eyes looking. And then, America, we have to take her to the hospital. On Friday, when I finished work, and still the same thing, she's lying right there where Kaylin, like, America, she's not the same person. And then 3 o'clock in the morning, and my daughter, Kamoyak medical book for my babies look staring at the ceiling and the eyes is rolling up. And we rush her to the hospital. Alakua Eliana lied on where the Kaylin was lying on that bed. So what happened to my daughter? And then 2 doctors with a red awful came in,
blue, white, and all try to figure out what's happened to my granddaughter. And she applied that, open and put the tube in, take her to the scan, and they told the news to us, it's the same thing happened to Kaylee. The brain is swallowed. Ango fa makala ngi. Elelei ale tua. Or fa malolonga mai le tua. She slept for 4 days. From fai apalai your work ole fon mai. Makakalo mai le tua. Oi ma marko lua mar whangau. Please, I don't want to go back to that same. After that 5 days and start moving, it makes me so happy when I saw her leg moving up and the hand. I saw longa iva and her eyes open. Mero ke loinga lele leo le tua. We are serving a good God and great God. E se ar tangata ai tu mau ar fa maone le tua. Le vova ai atu tu fine o tu mai. Tātou ta tonu tātou te avele atu. Tali mai le tua tātou. Ti, ya, se pese introduce ka ko whaila ngone taia. Sa uni loro toi whalongongo le fionga pa ia le tua. All you have to do is believing what the words. Lalo mai le fionga pa ia le tua, mai le tātou sine mas. How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Sing it again. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. He picked me up. He picked me up. Turned me around. Placed my feet on higher ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Elelele atua. Elelele atua. Elelele atua. Elelele atua. Tell te mai mai ai. O santino ai. O yo lo matai. Elelele abai. Elelele atua. Elelele atua. Elelele atua. Tell te mai mai ai. O santino ai. O yo lo matai. Elelele abai. He picked me up. He picked me up. He turned me around. He placed my feet on higher ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. He picked me up. He picked me up. He turned me around. He placed my feet on higher ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Yeah, give somebody a high five this morning. Tātou alala mai lalo whawhtai. Oi nā sa e awai mai le sauninga pālangi li tai au. Hapa mai sau pati mon whanau le sa whansinge. Tātou uma hapa mai sau pati mon tātou worship team, please. Aue, e selo fia I se mea e lava saunia mo le vi ingo le tua. Langa lava saunia me tātou te whaia mo le vi ingo le tua. E pālengi fo ima le lei uma, amen. E whanga e tia le loto ma le anganga e le whalongolongo I vi ingo le tua le nitai au. O le au te iloa e
Whai tāperanga le worship team, le pupu for timi whai la to practice mai mea uma. O le mea lava saunia mo le vi inga o le tua. Ngai fo tae ao e se le maa ngai o le whanongolongo, ai whanongolongo to toa i le upo le tua sa testimonies al whanau. E lenga o lunga i e whaonga ina i le tua le tangata. Telefo inisi o awa noa, o whalongo le ni tae ao la fine a eni. O moli mau mai lana moli mau fa mai walu le potu o mamafa mea le mamafa luna loto. Ai la ngona le pai atu Yesu. Feli wa inga ile o la finga ya lenda ve ma Yesu ni tae ao. Wow. You know, sometimes e kau ke wawa ai ma ya te tātou o ngō limitations o me o lau savalinga i le tua. A le whaonga ina o oe le tua. Ma lingi o loi maka ni tae ao. I le tau tinonga, ma le share le tali a Richard. Ai vai a Richard wha pia oe kamalaka pi. Ai almentu pul ni tae ao. O whaoraina i le nganga i langa share. Ai sea. E tāua o ma tātou i le tua malona whina ngano. You have a part to play. Nei la tae au. Ona ofisili a oe. Wa sa uni e te whaafonga mai whanongolongo la whionga le tua. Nā o ina o la o mentoa sa iai. Oa ngi fua lau whaalongo i le whailaunga. Oa fo ingi fua lau whaalongo i le upo le atua i o whaalongona. Don't measure your attention malo listening. I mea nai lo loto mau whaalongona mai whapea oile maa ngai ai o ka maikilanga i whaparangi. A rai ku mai ko inga ngai kai aole. Ka ku whai whiaula e whasamoa le ai. Ai mātāla. O le o onga al mentore e kiao. So se taimi e ke whaalongo i le whionga le tua te maua ni mea lei. Te maua ni mea lei. Ke fo I me whaalumanga i le whale. Yeah, as a leader, as a pastor, e kasi ala o kulingo vai a koe ake oinga ke uncomfortable. E lo ako kolo attention, lo whaalongo ni te ao, o la ulu ilai ate oe. Open your heart, tala lo loto. E whaalongo le whionga ele tua. Saulis ka maaloma I Samoa. Sau lofo na te whanau sau te whao. O le malana whanau le lotu e whatu na whanau. Tēre apa whamuli aku langa loku le moke loku e loku pārang. Me ko inga seki, kako o. Alu aluale, sau ninga e whai uwa e whamel whau pārangi. Ku akura ko inga le mai Samoa ke whai unga le kalo. Ma o whaukunga ko inga talo le li. Our Father, masangi tātou. Hanga. E mai eska merunga ma. Mea le mo whai koe. Me seki ua le pole. Nga ngai kua lunga le toina mai. Our Father, ngā lolo malakakalo. Nga whaarua, Our Father ko kuar ko inga mai loa. How are you? A misi lau ka penga mo le upo le atua le tai au. E ke fo I le whalenga le how are you alo memo. Ai misi ya ke oere upo le atua. Are you ready to hear the word of God? We're ready. Kala te ono. Tolu whai upo sumal tasi e tau sumal wha. O le maa ngai ai o le whamanatu le upo le atua. Na ngai koe whamanga koe lau sawa linga. Maybe wo. Fia se fulu kausanga o e loku. Maybe e le lewa ngai whaolaina pe o nisi o alo mwhana o nei tai ao. Pa ka ika ia o le excitement e whaoltanga le atua e le suia. Ranga e le suia le alofa o le atua. O le atua e follow up. Every morning e follow malosi e mai. E follow whamonianga. E whai mea follow le atua e te oe. Whai o mawala utusi o le... Kala tia e ono whai upo sumal tasi e tau sumal whao whai upo ngara whai tau whaatasi mai tātou whaman mole nei taia. Whai mawala utusi, why don't you say amen?
Ia, whai tau mai lato e kalesia sumaltasi tau sumalfa, ia. Amene. Whaiupo sumatasi whamai paulo. Whauta ili te tele o matai tusi wa utusi atuai ate o tau I loo lava lima. O sue ma whaitau e peise I o le tusinga o le tusi e paulo o kau whalapa po o makai kusi. E peise I o se ata ngai whailo ma iai. E peo kau lele rei vai a koinga. A tonu o le naa. Au le tusi le tusi e paulo. Foi upu e whao te tolu te whitala noa I le tai au. E ova atu le awha le tusi anga luenga. Mai le mata upa suma tolu e tau le lusu man walu. O wha matala mai wha manianga le nganga pa ia o le tua na ala mai la apostolo paulo. E tele ni wa venga na wha taunu ina I le nā temi misiona ale apostolo. Ai le aluenga sfuru matonu. Tātou whaitau wa ile wawenga mua na whatau ina e paulo. Nganga whamai le sfuru, ma le sfuru maltasi whaiupu. Na whatonu wa e paulo, me whatau aso ina o tangata I ngoia e lima, e tau aso moni aso, ono tangata wale ava ma matau I le tua. Matau puranga luenga sfuru malfa, sfuru ono, sfuru iwa, Luas fulu malusu malu. O lo highlight ma fai lo ma ei le matau tia o nisi wa venga e ala mai le au nanga nei tangata o le tua. O le tusi la paulo e le kale sia e kale tia. Pa mai nisi o lana tusi ulua I tusi la. Ai o kale tia e le tusi la tatou whaitau ina e le opening 10 verses. Whaipu mua e se fulu na iai. O whai loma e polo se wha moe e fia wha taunu ina ma ia wha taunu ina I se temi wawe lava. Se isi whau ponga o se apo inga o se whau tuanga ua wawe mara o mia aisea. Pa mai ua a mata o no o mai a o onga se se te tonu o re kale sia e kale tia. O lato whao ngā ia o onga ia le tusi pa ia I tūranga o le tūrafono au lato le iloa vai tonu le upo le tua. Ua mix whatasi le tūrafono ma le alofa ma le anga le leio le tua. Ua vea malo ua whaasa se ina atuai ma nisi o perisiano I kalatia. O paulo ra. O mai o tūmanga e paulo e whangaina e paulo le stangata e tusiana na tusi like a secretary. Here, yes, our secretary, our secretary, I'll get those things. Okay, you're secretary. But anyway, e mangaya ya, e whangaina e paulo tangata tusiana na tusi. Ya umaroa, nga siaki lo peo kako, akusi sisi hau kusi nga umare siaki, and then you sign, mankoe saingi lorko inga ilalo. O authentic mamauti noa e moni o le mea nga finangalo I paulo, send no mal tusi. O tūlama masani e paulo e whapea, e whangaina se secretary, e whaitauina o e tusiana na tusi. A o le tusi lea, lena tātou whaitauina le tai au. Wala na tusia mai upu e whamai, ua whauta I te tele o matai tusi onga, the whole letter, na tusi lava I longa lava lima. Aisea, a tono le nau naua paulo, ina ia wawe o le whiau I le kalesio o mana o mia le whiau moia. Le asa u whafonga nei tai au, tali tonu au tātou tala noa I le whionga le atua, e iei se whiau e mamoli atu e le nganga pa ia I lo roto malo while ngalo I le nei tai au. O le mea lana mana o paulo e apa o poai,
Malapatai tangata I tutonu le kalesia. Ia ta ofi le mafuta ma tangata tau whasa se. O le mea leo I vai kauni. A e le makara. A e le matara. E le suia le fionga le tua. A e aua e ke alurau savalinga I le tua. I le social media. E langa o le fionga le tua, the more you read, the more you know. E te whai kau o kungei wha mai paulo langa tusi matai tusi. E toi whai tau o tu tai au, e se lesi lo loto e mai le nganga pa I o le tua ia te oe. Whai tau o tu lesi aso, e se fo lesi whai au e koe mai al whai ukoe tasi. Langa me tau tia e fau wa le fionga pa ia le tua. O le mea le o mai paulo tangata e tono kaltia. E manga o e vave o atu le tusi. Se I fau tua atu maapo pa I atu. Ia whai tete I tangata tau whasa se ma o onga se ngau o atu tutonu o le kare sia. Ia re li. Pa mai lo paulo I le whai ipunga suna tasi whauta I le te tele o matai tusi wau tusi atua I a te utou I lou lava lima. E le eisi kakan kuskusia o sengei I lou lava lima o le nganga ngau paulo manao Ia o atu le tusi. I le kale sia I se taimi vavle lava. O lo mori mau. Unga fu fai kau vai. So le kele. O lo mori mau le fionga ale tua le tele. Roma sumaleono lufu lua. Ngomua koe nicho suluono lufu tasi. Ko lo se fafa I po sumal valu lua te salonia tolu sumal fitu. Nga e fa maungia mel kuskusia. E liska kalang kusi. Ai saingi e koe inga authentic. E fa authentic. Ai lang kusi vi yare li. A le me manga iai. O le me sau le loto o le tangata o le tua. Inga ia whai loa mai lona whina ngalo. O le tusi atoa. Tusi lawa e paulo. O lona nau. Lapata inga I tali to nunga. Ma o onga se ina ia mata rai. O le eise teime whatali se isi tusi ala le tusi. Tusi lo e paulo le tusi. Mo le kale sia I kale tia. Whamaira whai pa sumalua. O I la tau o e ua fia tau le leia e tangata. La tau te tau wa nau ia peri to mi ina o tau. Ma sangi kere ka kou le mele o le outside appearance. Au ngau ka kou ia se lau pasenge fafo. Se lau pasenge me umai fafo. Au tutonu e manga o miel keu winga. Mo le tua mo lona lava vi inga. Au ngei fa seina I tātou. I ia le ri. Whamai whai upo e se furu mai tolu. Whamai paulo. Au a whoi la tau e ua peri tome ina. La tau te le ana e le tū la whono. E le o le muri o tātou le tū la whono o mose. Wha tau nuina peri tome ina ma tū langa whapena. I le tū e whafo e whaola ina I loa nganga I te tonu. Le ai o whaola ina o loa nganga I te tonu. O e ia Yesu e whaola ina I loa nganga I lo talia Yesu e vea marii ma whaola. Mai la ia o ngā lātou mita I le ai peita I lātou te loto ina ia peri tome ina o tau. Ina ia lātou mita ai yo o tau tino. Mai kāka ia peri tome ina tātou, peo le tūla whono, o ngā mika I raia, anga whapea ngā aua e usikai le kūla whongo, ai reiloa, e ola usikai le kūla whongo, ai makai ma mao ale loko ma le sāwaringa, manana tāpenanga mo le tua, peo na tau tino le whanau ni nei tai au. Wrong motive, wrong purpose, wrong result. Alo mana tunatu I fōringa I whafo. Wa mai lo fōringa I titonu. O le mea ngā ofo e paulo. O le file mu ma le salo tonga moni I titonu o le loto tangata. E tā pena mo le tua. Mai leo o le whaiupu le sfun mal wha, leo tamana o I fia wha, ma mafa le tai au. Au. Oa ne yo mita I se mea. Tau lava o le sa tauro o tātua li o Yesu Keriso. O ia o wha sa tauro ina I la lalolangi a te au. O au fo'i le lalolangi. As for me, may I never boast about anything except the cross of our Lord Jesus Christ. Because of that cross, my interest in the world has been crucified, and the world's interest in me has died. O le mita, e le whasamoa, a le uwhapalangi ngā mai o le post. A whaliliu sa o le uwhapalangi ngā mai o le tangata wangofo, ma whavi ia ia.
I se me sili aku le me tala whenga iai. A ka ngaka mita e ngofo e wha makala. E ngofo ma wha vivi. Wha lau tele. Wha tele. Wha o popo. O au lava. Ngā o au a. O ke sili a. Mea ka o le mita. Ai wha mai paulo. Sui mai lano manatu i le mita ngā. Ai kūrau focus lunga o le sa tauro ke riso. Langa e tala noa le sa tauro ke riso. Ai mana tu natu le sa tauro ke riso. E le ai seme ke koe whao popo iai. Ai sea, e ato toa le whao la tanga le tua. Le tatou te wha manatu le lau le nei tahao. E le ai se whao popo e mana umia. E le ai se whao tele. E le ai se vivi e mana umia langa ai sea. E maua lunga lava le vi inga le tua hana le sa tauro. E le ai se file mu e te whao popo ai sea. O le ato toanga o le file mu e te maua le sa tauro. And as the whole freedom and liberty is through the mighty cross. O le sala tonga ato toa te fia moa, o le file mua ato toa, o le manuia ato toa, e te maua e le sa tauro. E tolu mea, i le natural tangata ia ngofuma, ma tala noa i longa fia wha mita. O mea nanga e koru, e lave a soro ai le kakau sa valinga i le aso ma le aso. O le mea mōmua. O au tau mawhainga. O au achievements. E fia ke le kakau e karkarangoa e mea ua au i lau tau mawhainga. Karangoa kolose si ake oi se mea. Maa ngai ala unga ruenga. Oi. E rei whai ngō fie. Hui rau kama whai. Ngā lua lera ngā ka whailanga kofe whai. Alae alu alau whamakanga. Umale kofe ngā ingu. Alae alu alau whamakanga. Aisa. Kele i o lau whapopo. Hei masko ese. Ngā ore whapopo ese. A lau tau mawhainga. Si reo kusanga ka ua mairi na mangui o lau maumanga i Samoa. Oe. Hei vile lai mamoe umana ngua rai. Whai alau maumanga. O le po o rai. Mamoe umakau le alu ngua. Kele i o kako whapopo. O mea ia tātou te mita ai. O kako achievements e meua e tau mawhai. O leska aka o le mika ia. E aso a kou fufuru ka vale ai awhai kuraka ele sau loko. Ya. E ila songa mako oi maro uso lau e auskalia nga whaurai. E mua e kurai whaurai. Ai mako mai whaleo whakai le tua whaurai ngā merikara roso. Awal mero o le fifia. Wale ka kau kou ka ua o le whawhia. E lei masising ka ua mai sa ua whapenga awhai kurao e pe lau ka penganga ngi kaya. E po singa se fulu foi mingu. E le mesilia ngai o keile outside. Ai lau ke fia kara ngo ko ya ke oi. Fa au le leile inside. E ke fiu e lumol fa aka. E le au le leile inside. Lau mita e au mea tau mawhai ai. Mita longa lua. O meua e maua. O a mea ngau e maua ngai te mika ai. Iri se li ngā sama ko loko momua. Ko mai no ingei. Mako aku lomba ko loko bab toi. E saulo kawari. Sau kawari kam. O rana makala kala ngoa e lei kua whai po ikpara o. Pea kule mako kala. Tolo na maa ngai oro kawari. Ako kungol mama. Rana mako kala ngoa kumako. I le maa ngai o le mama hoi lulu. Hei masa koko i kongu. Ke lo rai fulu. Ke lo skawari fulu. Ai mai kala kam. Pau ale ko nga kawari va pengi ngusila. Te ai masa pau. Ya, malo markalo ma malvoli ma ko kalesia. O ko ro ma molis kamanga, skamalo ro peno ma liu la ko fa. E oso ku ma kawali yo Tara Shopping Center. E ku ma kawali moli. E passivo kawali ku kusale leia ma kala kam. Vai kal kam. E luai la fa kawali fa penga ngusila ku so fa pen. Aka ko ngofu fa kele, ma fa lo kele me o ya tatu. O ka o ka kele mai Paulo, se me ngai te mita ai. Se me ngai lo ilo te mi. O le mea longo kolu, e maua ka kou mea ia kolu. Ai re o lau tau mawhainga, o mea wo e maua. O le mea muli. O lau sila fia maro wa tamai.
E moa oe me kolu. One of those three things, when moa ai oe. Ili mea ngai ke karangoa ai, mai ngunguku so ai, mai whaopopo ai, mai whavivi ai. It's ko inganga sa makolu loku. Karangoa o rau whangaruanga. Yes, sai kongo rau whangaruanga. Mau ke karangoa rau whamakala. E si, meru os, oi. Ko sa leo o wawhai loko e mai alai umari umar whamakalanga. Anga umarang whamakalanga. E luie le si kua mau kikiro kong whaltua, mai long whaltua. Te pelo ya. O e te mita I se me ue maua, I lau tau mawhainga. O e te mita I me ue maua, I lau achievements, lau positions. O e te mita I lau sila fia ma le poto o whamanuia I le tua ia te oi. Ara ofisili ia ke o le nei taio. O ran mea ngai ke mita I nei taio. What is your mita this morning? Mai paulo le whai upa sumal wha a o au. O ni u mita I se me tasi. Tau lava o le sa tau ro. O le fisini. E se ai mita ai paulo le sa tau. Ko luanga I me lai kia whamanatu ia te oi. E le whau I lau whalong. E replace ai lau mita ni tai hao. Momua. O le sa tau ro na tātou manga loi. It's where you and I received total forgiveness with no conditions. E le ai se mea ora mai saula, pe ai whai an mea le ai. Le tā ua foi le taimi o mawai. Whamai au tinga aina ke riso e amo le sa tauro. E tusi, whai evangelia whamai, na o no sa'i o ia le sa tauro. O ngā le oli le longa lumana. O le oli ngā. Ai ailo ko kongu, I ko kongu ngaro I ngō. E ailo swafa, e ailo ngoa, e tātou I le porkalame o le oli la sila I Yesu. E uinga mamafa le sa tauro lai amo. E uinga sasa le kua. E uinga tauemu, e uinga whianu e tangata. E uinga tinga aina, lua sa tauro, e uinga se singa longa toto, e uinga ku eile pale tui longa ulu. Ai whamai, na ono sai, o ngā ore oli e umaro na whataulu. O ngā rofa mareanga lei a te oi. Māngalo I tātou. Mo mua koe nito, mo mua whai pa sumal valu, tusi masani mai o waram tā upu le sa tauro. O le valea I o malaia, a o le mana o le tua I ua whaolainga. O oe ska ka whaolainga I nita. It's a power of God to those that have been saved. Hallelujah. O le sa tauro ona e mangalo ai. E au se mea ngai te mita I le taia. Whamana mole le tātou ai ngai kango replace le sa tauro. Nā ngā ai manatu le sa tauro ngā. Ngai manatua le nei taia. Ka whape ua umane e ta lia Yesu a vea marima whaora. Tu le sa tauro e vea ma me sili ia te oi. Ngai manatua le nei taia. O oe le tangata whamanga loina. O ngā le mana le sa tauro le. Lua, halanga, fia manau ma mita paulo le sa tauro. Ono le sa tauro ona suia I lona tangata. Whamaia, a whai upuna sumal wha whamai, ua wha sa tauro ina au ai le lalangi. My interest in the world has been crucified. O suia lau wha mōmua. O leo toi iai le lalolangi lau wha mōmua. Au lau wha mōmua leo iai le sa tauro ke riso. Suia o manatu. Suia me o te nau iai. Ma toi fōtua I le me sili o na taua. O loo tuina nau ma o vaivainga I menga iai. Menga alaina o so wha ia I tātou e le ti Apollo ma le fili. Ua whamalitu si a kopo. E ala ono o so wha ia
ma whaoso ina I tātou, ona o le tu ina nau o le tangata. Mai tus pai haparangi, o le tu ina naunga, o lo vai inga po lo weakness. O le mea vai ai o e iloa e le ti Apollo, e te whaia inga ai, o le mea whonga e kui ai ai. Ona nau o le ti Apollo ia e whaia ina, ia o e soifua maola whaia inga, ia auangi e maua sa manuia, e peo le manuia le tātou te maua mai le tua. Ona o le suinga o le tangata le satauro lea. Manga ia le whalongo longo le tau tinonga le sunga ia pichai. Pamalia tu lau sunga le o aoma le whalitua ma. Kala ngoa I lunga le kelfongi ia e le tutusa ma le sisi I o pepe ma kala ngoa iai. E tusa ma le siasia kui whanmai o. Pisi ai meo le tanga ruenga ma me uma ngiva yasu. Ai le mo se ava noa ao le talo. Talo ia le tua ma le wala au e le suia. Ke roa le si mea le alti Apollo e whai ati I tātou. A on kau whai inga le ti Apollo, he takes you to old grounds. O nana me langa vai ia le sunga ia PJ. Vai e kunga, ka kia sionga a whawhinge, ai manatua o inga ka kia I Caitlin. Ai mai ti Apollo, ke ofo I lau kilo ia pepe. Ai le mawhakiaro loko, o le mea fuerenga ka okoi. O le mea fuerenga lenga mawhatia I la ua tele teimi. Same place, same couch, to oto ai la whawhine o mariu. Ai le futo ta oto tuailunga, ma mawhau whau a whangata, ma whaia ina o lea mai le ti Apollo I le roto o le tangata. A esel maanga I o le whatua tua, ma le wala au I le tua, o le tali tonu I le tua. E ako foi koe ako whalimai, koe kuaku nunga o moenga o nenga, o le poku foi nginga ise ua whinge, a le manatu alanga, te manatua le po sa tatou iai, o le ofi le potu sa tatou iai, whanong rongo fo mai uma, e tatou averi inga I le tua ma pepese aisa, langa e sila fia e le tua lau sa valinga ma le tatou ola, e whai foi e le tua me tusa malona fina ngalo. E lei au mai e le tua le ola la fina a kei le toi wha foi mai a tei tatou, a e pule le tua tatou te le wha masino la le polo kalame malona fina ngalo, but we know he knows best. Ai whawhetai e ui la matu pepe ta oto I nunga moenga le e fau lava le alofa maranga leo le tua, le ua fia aso, ai toi maanawa toi no fuma ilunga aisa, o lo whaafofonga ale tua ia te oe, ma tatou e kalisi e lau te talo. O vi ia le li. O sa te urong sui ia I lau tangata. Mana tu natu boangi au suinga mangi mea, po ele sui ia. E sui le siaso, ele sui ele siaso. Lua Korinito 5:5 le nei a whai a keriso se dasi, I anga ue loa. Whauta, everything is brand new. Filipe 3:7 ma le walu. Mai polo, ai pe tai o mea uma sa o ngā ia te au o manatu. O lea o ngā mea uma o na keriso. Hallelujah. Ai mawhau I le cross lea mai a polo. Pauale o le mea mawhau mau whau. Pauale o le mea au tui ilo mau whau. Le sa tauro keriso la ngai mawhau le sa tauro. Ngai mawhau le mafuanga. Mawhau le lofa. Mawhau le whatino. Mawhau e le tasi se aso na tāpena ai. Na tāpena mai le amatanga le tuspa ia o le whaiunga. Sa tauro ame umai sa whina ngalo le atua ia whatau nuu. Toi mua e oe mao le noa tangata whare tonu. Ma le tangata angasala. Mai paulo le nei fo I o lo manatu o le au ngā me uma. O na ole sili ese o le poto I la ke riso Yesu lo wali. O na o ia ua whale au ngā ina me uma. Ma o manatu o rota ota me uma. Ina ia o maua ke riso. Praise the Lord. Mua. Sa tauro ngā manga loi. Por kalame ele tua. Lua o le sa tauro. Sui ai lau tangata. Mana me muri. Sa tauro ngā ngai ke mangu malo. Mai whaipunga sa tauro ua whao matia le malosi o le lalangi a te au. The world has no hold over you or me. Le aise ta ofi o le lalangi a te oi. Ona o le mana o le sa tauro. Ui mo le tangata hoi lele ai. Hey, hooked in me or drugs. Umbang, fail fix all the drugs. It lasts a few days. Yang umara ia umasonga. Yang ake va ia lungo ki vima me uma. Sa o menga. Umara malosi all drugs nga. Yeah,
Aru le le siaso ko vai ku foi ko su e foi. Se si fix me se si me ko ye limam ko ing drugs. Ko so o control le langi lo langal tangat. A fai foi e la kalaka nga me so esi. A fai foi nga ke fai ya nga ke mala melo kalungo ko ya ke o ngi kaya. O vol ko fai. E fa penga uma le tekte do le tangata. Life filo con me la langi fai. O ke fia ye ai fa longo ku ro i lo se ai la ngona foi lu po le tu ni tao. Ka o filo to e fo i mai le sa tau. O sa tau e ma ngalo ai. Fa ma mai ngai oi. Mo ai malo manu malo. Mana le sa tau. Tato mo ai le manu malo i loti ona o le tau langa na fia Yesu. Manu malo i tonga fiti ale fili. Manu malo i langa sala. Ao le ata fo i leo le sa tau lea. E le i umai i. Toi tu mai o ia. I lona lava oli sanga. Tato mo ai le manu malo ona o ia. Mai paulo awa. Oua ne i o mita i se mea. Tau lava o le sa tau ro o tato ali i o Yesu Kiriso. Nā mea ngai ke mika in le tau. I encourage you to replace it with the cross of Jesus. Kango sui, whakai ka i ai. Mā ngai ai o le mea whakai ka i ngai na whangau on le tau. It's the right timing o le tua for the youth to share this morning. E le fua le share le whiunga le tua mar whamalus. Ke longa au yang il kaya. Koi kiki a, whakul vaenga lea. Koe mai koe lau ngau mō kou share. Mai ko lima. E sau inga whasa moangi. Anga misi nisio lato ainga. Whamanu yang. Lesi foi mea ngā koe whamana toa dul dato e ka lesi. Le ai. O le kako o le sau inga whapalangi la. Mark my word. O le sau inga lea. We will do everything. O ke whaia mea uma. Inga ia reach lea nganga o le tangata la ngara. Tanga elis kakangu whalangu whailanga whamkalang wape. Ia whai whanga sau inga whapalangi o le whai whapalangi le. Le sau inga whasamo. Yes, em whai whasamo whapalangi sau inga whasamo. A sau inga whapalangi le se whasamo. Bo le ale me mai le nganga o le tua. A mo fo la mno si tato e share. Share me mato le nganga o le tua. Langa ele mafuanga o au el ngi kaya. But I was blown away by the kids. Hallelujah. O the first time no whalongo i o share o akali. Ya jara. O Paulo mengu pole ngi kaya afa pe o lo chef ape o vave ngama ko ngo vave fai ko lo. Sa o vave ngama ko mai kiso. But look at how God is using them. And he okay pole fu kara ilo tani fa pu yake o. Girl, there is so much anointing over you. O fia oso kemi ko share ilo pole tu. Au fia oso me ngā ua lo lima. That's enough for me. Ai sea. Sa mātu te talo mo le whamoe moe ni tai au. Sa e te talo mo lo tu lai. O mātua te talo mo lo tu lai. E ke saula, ua levanga sila fia ere tuol kai mi ke kua ie. E po le ale se seo au upu. Pero fai mai me mingi mai aka. E le mi mingi le whaunga le tua. Le ai. E saua le whaunga le atua e mai ke kulai ma le manalnga e mamoli atu le whiunga le atua. Oh, ka. Whamanu e ina le roto. Vi ia le li ia te utou le whanau. Ao, share fo ila fine asa kai amainea in le tai au. Praise the Lord. God given, huh? Vi ia le li. Ia le li. La mea ngai te mita in le tai au. Replace it. O ke mika i roko rua. Maima ka ma ki ngā inga whanma. Wa kau whingkalas ko inga umoa me fo lilo dementia. Kau ngalo mea. La so ruru e palas ko fia la kur fo mai. Whai ngunanga vai ae. Po le mako ko inga fo mai. E li so ngā po ke lea. Al ko ngā po fo lele whai ang whal pui. O whaku alti nā o saun makawa le whale. Whaku lo kara. Kusala lo fai ko la kala fia maria fo ile le falka ma faku
Au makua lo whapenga uinga, sasalo au salulima. Avea ukuile, se rest home for it. Au aloa le alo faltina ue aku, koe a kangi pola e ngā peia e whaia i olu mai kai minga. Ai whamai ele avea o se me whapenga, oi. I love you, my dear. Whea ia, Ziva, Daniel, amakua iwo Ziva, ia whamangaku, ia kala lea mame le avea o se me whapenga. Family. You know where you are. Ke lor me ngai lau savalinga I le tua. A fai fo e asiasi me lite au, tako friends and families. There is a reason why God allowed you to come this morning. E le mafua anga whatanga o le tua sa lite au. A fai fo tatu a inga e se asa e loku mai. Polo ule fale po ingei. Ai ua wha masangi fale sa ula sai le loku. Ai paona mea. I encourage you this morning. Ia e mana tu natu ule Kolusi, sa tau roke riso. Oro iele tali o me, ma. Moi tātou. Whaola ina I tātou. Manuia ngā ala mail salvation moi tātou. Whaapa mai ina I tātou. Manu malo I tātou. Family, God bless you this morning. In the name of Jesus. Apa mai sa pati dia ele tu. Si me tako lau whaman more luna. Okay, whaaloalo I ngang pa ia o le tua mana tua ni taia. Ke uka kuol whaman tunga o Yesu se mana o mia se te tanu. Whaftail tina ia blessing. I le ngalo te ni talo sanga. I le okul whare mai isi aso. A I le ngalo I talo sanga. Tali tonu whape nāwhol tatu a inga. So se isi o e manatua I lau te talo, tau I luma o le tua. Au nge ngalo ia te oe el tatu a inga, por kalame el tatu e kalesia. Mea tatu I e whai mea tau tua nā maoe. Mako fongo o le mea sa mato e le committee pola se whareile. Ua avea le bisi o le maftanga sa mato ia, I le tā ua I le mea sa mato ia. Misi e kalesia le. Au umaro masa vari mai wafu. Ai le ka penga mo le fono talo au ngalo e ka fono kalo. Ai mai tina ta o sa o fono talo ki ke lo ko se fono se fu. Fa fitaile tu ele ma maul mesai. Ka ngu mo mata vale ele ka ngal se fu o mai tu tonu fai mal fono talo. Wi ngalo fa mutala. O ngi ma ya te o tato fono talo fa fitai ke lo o le tu mu il fono talo il pola tro freed. Ala me au piko sili ata. O le fono te talo le po asa whareile. Ai tō lua le whanau whaola ingai. Auangi mai a te I tātou. Le awa noa e mai e le atua. A kongo lesa ili mai le atua se I so e kwale e ka le sia le ke wei. Po wha mahongi le teimi le ngala ko ofa mai e kia. Ai ke long, ko iki kia kungu umar whalisa. Sa whaiao ngā mea tamaiti, whaiao ngā mea le youth, ngā ingisi o kako e kālesia, mā kuonga I umai, aore māngai. Ke langa, le sau ninga, le la makoa. Ai whika ngisi I whanga uko luai, ka lia le whaotau. E le whaia inga ko polo kalame. E le se longa e hol ke mira wala au whiako ia saura pe whika lia su le ai. Kusa pe ka o masalo pe whalima, talu ngā maka le kālesia le. O foi talo faltanga I fafol ka paka o ku aku loko. Asa ele foi tato por kalame. E foi le loto le tangata e loto maulalo. Mana o le manuia o le tu. Rala o menga fa mo ni tai. Family, I fight to see the fear my malam lamo to le fana. Just think about what I'm saying this morning. What is first and foremost in your life? Paul says, for me nothing else. The cross and the cross alone. Apa tu tulai mai fa mana. Hallelujah. Apa mo ni mai o fonga le tai. Ni o fonga. Me
Au le toi usuina na tu pesi. O le usunga na usua. Te mana o ya te o ke peso lo tau tinonga ile tu. Make it personal. Anga le ai masesi ko kongol falsanga o oe. Ora ulu inga ya te o le tai. Le la usua le pesi le va o e male tu. Mana tu na tu le. Po le alme ngai pele ilo roto. Le alme ngai droa ya ilo roto. Le alme ngai te mita ilo sawe. Le alme ngai te mana tu na tu. La fo se me lo mama fo ya ke oe. La ngai mita mai mana tu na tu le sataru. Ile ma mafo se me ke oe. E ma me uma. E ke me fesu ya i ilo wa venga mo Yesu. Amen. La te usul da tu pesi. Sengere is a testimony. Lau ata utinonga ile tua ni tau. Pese mai se lau malie. Te mita. Yes. Sing it. One more time. For you, man, I'm here to tell you, oh, I have raise your right hand, please. Come and see it. Hallelujah. Praise the Lord. Galatians chapter 1, we tell vi la tatu o ile tu la tatu talo ni tai. Tamai wo mo le matu fa mo longo ile fiong pa ia. Fitalai fo ile nganga pa ia yo matu loto ni tai o fa lo tele. Fa manino lo upu mo matu tangata tai to tas. Mo fo na matu fili mo na matu su yo matu loto mo matu savalinga. Matu te mana o mia lava o ile tu. E teimi e na wa yo mato loto ma mato tangata I meo le nei la lo langi ma to sina fo I fa so songo le la pe a se le me mato te manatu I ai ma ave ai le mato fa momua le tu ai lo sa toro lo walo to tasi Yesu Christ le o mato to fa longo I le nei tai a to ai me uma ya te mato mo ai mato le fa lo tanga mo e mātou le whamamaina, mo e mātou le manu malo. O e o la mātou sulu ia i oro ia te, o e le ato toa me uma. Whaftai le tua le nei tai au I la upu, whaftai whamane mole, whawhiloai, so o se mana onga I te tono o lo malu le nei tai. Lau whanau se mātou ainga e ka le sia I lea ta mā lea tina, lea talavou. Le tama le teine se o fana witi si o lato ao mo wala watu ya te oi mana o lilo yo mato loto tamai famon mole fa felo I lo swafa pele Isu ni si fo ile tu o lo mai mo mai online so se atu no so se pito no so se kale sia so se maota o lo mai mo mai fa manuia fa felo I so se mana onga ni tai I lo swafa pele matu te me whai ai mea uma. Fo iluwi inga ia te oe ono Yesu. Amen and amen. Tātou alala mai lalo whaftai. Ia, wala wina tātou. Te mai peo na tō whia ni tai au mara tātou so ningon whamantu.
and His precious blood still has the power. He is the same. He is the same. He is the same. Na tula ia tu ia o na le tuan ni tai o ma tatu so ninga from tu e lo. Ole sui ole mea nai pele lo loto le sata o. Lau fit filinga le tai. O lau su mai e watu fa tu so le tino ma le toto ke. O lau fit filinga le tai. Yo lua le tatu fa tino ma tatu mai yo. Malo mana onga ngai tu tono lo loto e fa manu ye le tu e ate oi. Talo mai sunga fata fa man mole a reto le tai. Sunga tanga loa fa mole talo mai mole mai. Hallelujah. Ona whaia Iesu le whawhtai ia toftofi la reto. Ia whetalai o tō whaia me whamutu. Ko le tino ma le toto o Kiriso. It's a covenant between you and God. It's a malienga. E le wao oe ma le tua. O foma i le tua lona ala. Ai tātou te talia ni tai au e whamanatu ai le maua lunga o le alofa. Fatino le oile fatutua mal telto. Ai moa e oile right o oile afine mal tele oile tu. Ai le maua lu. Tongi o le anga sala o le oti. Al fina ngalo o le tu. Sui il danga te tu tasi tato uma. No na atali pe. Te ava mal mi ngao fa mal mole tatu ainga suma. Fili mai e sumai abatu. E savali mai pe fia le au fai o laa e te savali mai. Laa ngā lau whatu tua ma lau tali tonu i le tu. E te sau o lau whitwhiringa e ta lia ia sua e vema li ma whaora. Lau whitwhiringa foi te susu mai ai. E watu le whatusan ni tai au tatu te ta lia whatas. Ia, tala lewa noa su mai ni tai au whamanui e le tua ia nau. Praise the Lord. Ilo
were the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. Oh, I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a Whai o yo a aore whatu so le tino ma le toto cruise. A mal mole tātou tū lai mai ni tai ao e tātou awe le whamomua e le tua. Hei seisi le moa. Oh, te pipiri mauina satara se ia maua le palei se aso. Oh, te tauwhi mauina Tyler Ray and the voice. Can you stand, please? You need to understand what we're doing this morning. What's in your hand is not for you to talk and discuss other things. This is a symbol of the body and the blood of Jesus Christ. This is not a time to chat. Olo te toe la reto ma le waina le tai au. Waina ipu. A reto. Te wa misi atu se tasi le tai au. Ma le tua I lau te talo. A whawhine pe ona ta ua le tai au le sumo ia PJ. Katie. Caitlin. Pai ngoea Caitlin. Praise the Lord. Tua se isi o misi lau talo. Tua se isi o e malatua. Hallelujah. La tatu sauni te lia na li tai au. La ta ua lau whaaftai le tua. A umana tali. Ai te le I whaupuina lau whaaftai. Mana tua le upo le tua na li tai au. Mita. Sato or nothing else. Hallelujah. Ora tatu talia I le swafo le tua le tama. Le tua le alo le tua le nganga paia. Tatu talia.
Sajo be still. Soy fuaia, ina oh ola, oh soy fuaia, chele joy fefea. Sao pachi viele chuan le chao. Ya, ta chola mai la lo fa. Hallelujah. Au ina da tu tau langa mas frua in le chao. Glory to God. Holy
rio le ola le aise me ana te le mawhaia Palele me a te ia Na wangi o tonu e pule oi E whaoa o ai Na raku mamo E pasino ana taimuanga O Yesu o nona suafa Alaulanga Tangata uma Osana Wamia ia Ina patu mawina O no malosi No ananga male pamaoni Tautino atu Male oli oli O Yesu ole wamoni Ia patu mawina O no malosi No ananga male pamaoni Tautino atu Male oli oli O Yesu ole wamoni Ina e oia Wina papale oia Wina tu maula valeli Maria te amene Ina patu mawina O lomba rosi Loana na male papaoni Tautino atu Male oli oli O Yesu ole wamoni Ia patu mawina O lomba rosi Loana na male papaoni Tautino atu Male oli oli O Yesu ole wamoni Ia patu mawina O lomba rosi Loana na male papaoni Tautino atu Male oli oli O Yesu ole wamoni Ia patu mawina O lomba rosi Loana na male papaoni Tautino atu Male oli oli O Yesu Sing it, church. Patu mawina If they say I